Ba ko la ne hem arloso he. Pu ne hak ta ko. Nang hem arloso sonsi ma ko. Sonsi bera ma ko nang ta pu masi un-e detlo. La pule ko pulo ma ko pirthe sulidun pota. Kedun le tangthong ti ko la anpin ke ho. Adap tang adap tang nai ithur phlut pen te hem kam cheklem kali. Ha morning walk apak si dam. Morning walk dam pathepo. La tovar arjappo. Un an un an la tovar arjappo. Arjap dolo te hem vangpo ke. Hem vanglo te iphan aning thipo ke. Lahelo ti ko. Ini dang jeje he. Kopi pi alam si chetha mari ko latum he. Arni vang la tovar pi angbong he. Kopi pi alam si lang ma ko nang ta. Laso alun vai lo vai channel alam lo. Lahelo me chethan titi latum ke. Paningve un-elo, pathang un-elo. Lahelo un an un an chethanpo, chethan dolo ke la sarsar alam. Ani sarpimar pu alam ma ko nang ta. Tirlap ta tirlap ko di, ke-un na ke-un par. La anghu vang aklin ko kaningje ta he. Lahai alam chethan titi latum do masi thima ko la ho. Are bhai, non lam kaningje nang chini ni chini. Lahai alam de tum lam ma. Lun alam de lam ni bang kaprek kaprek alam chethan thai mati ko. Bang angbong alam ke bang kopi pi advertise tong jok pon jai ni nang than than the nang than the mati ko. Bang lahai ke phurti alam lo. Itum la alo atum ni ke ahura dak ke la phurti alam chethan jai mati ko. O latum ta lason lo. Kopi alam lo ma ko latum phurti alam chethanpo ke. Ai ko nang ta han so son di arang panim hang ni laku. Nang le bang sarpimar pen chingki dam so son ko. O lason lo. Nephan so nangjong ta nangjong puri ko ne komat sarpimar pen kachingki. Nang chini ma. Ini lo ti ko just example lo nang ta. I ko nang chini re ma. Ho nang han thule po de. Ini example nang chini ta pe chini puri anta de. Mo ne han puri. Pani chen so nang han sunduri nang han singlong. Ne han nang tha de pini veke. Lason ke phurti alam mati konte. Uri, so cheno meli ho, ne han nang dan lo. Komantu ne han sunduri nang kang ke. Putha to. Ako la nephan sunduri aphan pen panang ver ko la. Ne akum nang selet ong, hijim ong. Kodak si nang sunduri aphan ne hijim thai do mati ko. Nang kipu sunduri ke arje mepik ong, naipik ong ta apel song ereng ong jupoi pusi pu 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 mati ko. Ha? Komat tiru keng sap nang than than ke? Nang jirpo ercho lo ko nang than abang ke. Ahok lo he, ercho si nang than than vek lo he. Ahok lo ti bhai jo, dhuk kuri nang jo. Konat la erchot ke, erchot non hem tong do ma? Hem hero tema. Erchot chelang oi, pini thu ke nang han ke ekdom piton avi pone, pini thu ke nang hem ke vanglo, ne nang hem ekdom hai damang tukang daki. Drung, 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 pep, pep. Ai, kumali bang achung thueling. Bang le hi chulu, pini lake chui jo. Puding hak tak le. Lasi don atum lapen jirpo jirpi atum pini video ke lapu-an si ton pon-ik lo, lasi non puthot a video along le antin tame chetong thunang dei ho. Kardom. Bye bye, tata. Komane abangphu bangphi atum jongsi la neli channel subscribe ke abang dolang pulo tangte subscribe ik tha, like ik tha, la neli jirpo jirpi atum aphan share ik tha dei ho.